Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharle nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharle nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aqyawf tiqnan aqyawf tiq yamq-anr durni, nawmaf naeq-aer tanqjoe lar ma de. Guiqlanq huiqluf-ur. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr, yawqnan navluf aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu khoertav maqaer, yawqyawq navluf-eu khoertav khawf javluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, nawr yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr narhaq luf ma lor. Narhaq luf-awr caw tae luf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Miqyaer-euq guiqlanq javluf mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nymq-mr Miqyaer dawqkawq maqjaw minav-aer, dawqdaq tiqdawq ja ma. Yapyeuf tser lmr saeqkawq lafma, saqkanr tser lmr ghawqnaq kanrmi laer daq-eu mae. Aqjeq aermawf ta, aqdui nae arnavni noeqhuiq noeqgor taq-euq khawf, aqyuif deuq nae aer-eu dawq-anr yageuf mae. Yama naqbawr-anr kuiqcaev ngae maqgaq ler-eu lof-aer, saqyaq yanqyaq nae ngaeq-eu arpoeq maqbaw-a. Coeqghaq baq-aq, dawqtmr maqyaer, kavghaq baq-aq, saqbeu maqtav laer aqkaq-euq dawqdaq jav mae. Heugar durni, yadzaq yadawr yadm yaghaq-eu tsawrhaq Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq geufmawf-a. Pyurshuir nae baoq bijav, khanqsaer bijav-awr, khar ir khar taw aqcawq nae biciq poeq, biciq huiq, biciq manr mawf-eu mae. Pyurshuir-aq, ngaq-euq Miqyaer ma. Pyurshuir jav nar-aq, aqjeq janr khawf pyurshuir taefmae. Yawdaef daef-eu khawf pyurshuir nae daef-eu taefmae laer, pyurshuir-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq geufmawf-a. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Lawtaw aqghawq laqnaq-anr urler-eu yawr-awq mae. Maqsaq-ar. Aerkhawf, jeqgaf-eu tsawrhaq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq, smrmuiq muiq-eu deuq Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu yawkhav mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae maeqnaeq taq yaf-euq dawqkawq heudeuq tsaq duidui mae. Jeqjav aqda deuq-anr maeqpar tsovpar-eu-aq yawsaq mae. Saqdui dui-eu tiqjeq mae. Nawr aqyawfmaf navmaqtser baoq maqjav, khanqsaer maqjav nar, arnavni maeqnaeq khawf khanqsaer maqjav nar, gardanr maqtsoeq-a. Yama naqbawr-anr aqkuiq caev ngae, maqcaev gaq coer gar dur-eu mae. Teubaqda nae, Miqyaer nae daqoq siq bur lanma laeqhmq taq-eu gardanr maqtsoeq gar laeqhmq taq-eu maqngeur-a. Maqjan-eu jeqjav aqda deuq, smrmuiq aqda deuq, naef-eu yaqkhav geuf-eu deuq, iqbax kharmr-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Miqyaer dawq-anr maqnar hageuf ni Miqyaer-anr muir-eu yawsanr deuq dawqtawvluf, miqdzaq-eu lanlanma-anr yapuf ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Bawrtsanq-anr jeqzaq-euq gardaq-anr khmr taq-euq lafpeu hawr-eu jaeqbeu aqjeq-anr lofluf ta. Yaqteq khaqcaev tsirhaq aqyawfmaf can-eu gardaq-anr khmr taq-euq lafpeu hawr-eu jaeqbeu-anr siqnya mae lor. Aqyawfmaf yashir-eu jeq tsawrhaqzaq nae janr taq nga laer siqnya mae lor. Yarsaq-anr khmr taq-euq lanrju-anr yanyiq nga caer geuf aqyawfmaf yashir-eu jeq janr taq-eu nga laer siqnya mae lor. Maqsiq nya-a. Lanrju hawr-eu lafpeu hawr-eu jeqbeu yawqnan navluf ciqcur savni laqkhaq caertavni gardaq-anr lofluf mae. Tiqnan-aq, ngaq-euq lanrju-anr yanyiq pafle mae. Tiqnan-aq, ngaq-euq lafpeu-anr cirkhaq yaqteq khaqcaev khaqhmr heudeuq pafle mae. Tiqnan-aq, ngaq-euq jeqbeu-anr yaqteq cirkhaq tanqanr le mae laer lofluf mae. Teugar durni, daqoq siqbur lanma yawqnan navluf Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr lofluf mae. Yeqsur-anr maqjan-eu jeqjav aqda deuq pyurshuir nae bisheuq ghae-awr, yawdaef daef-eu smrmuiq aqda deuq-anr tiqnan-aq, ngar jawrgar ya oe mae laer lofluf mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae nae aertaq-euq dawq, smrmuiq aqda deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu yawkhav mae. Lawtaw aqghawq lafnaq-anr urler-eu yawr awq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Lawtaw arnavni huiq-eu jeqzaq nga. Aerkhawf, aqghawq kanrmi shir anr-eu lof-aer, lawtaw aqghawq lafnaq-anr shir anr-eu yawr awq-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq nuima-anr lavpar nya-awr, mqtav mirkhanq-anr le nyani toeqmaeq naeq-eu-aq, shaqdui dui mae. Teumirnae, Jarlif garkawv heu lafkhoer aertaq-euq, kakhof-eu jeq yanya-eu tsawrhaq yawshaq zaqdeuq myaqdzaeq mae. Smrmuiq aqda deuq, jeqjav aqda deuq, sanqpaq-euq arjeuq arca deuq, terdov-eu deuq, khanqsaer jav-eu deuq, baoq jav-eu deuq maqmya-a. cuiv duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq yamyaq-eu deuq-aq, aqyawf nan aqyawf mr-awr, aqyawf nan aqyawf jaq, aqyawf nan aqyawf khawf-awr, aqyawf nan aqyawf dawr-eu tsawrhaqzaq deuq myaqdzaeq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tiqnan gharduq tiqnan jaqlof dawrlof ni, iqnan gharduq iqnan, nishawq gharduq nishawq biflaf laer Miqyaer-anr shar-awq laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae Yeqsur teulof-aer aer-eu nga laer aer nar, nawr armyav khof daef-eu laer dur teq. Iqnan daefluf khawf, nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu, nawq-euq zir aqjeq keuvle-eu laer siqnya ma lor. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq zir arnan nanpar maqpar nya-a. Teumirnae, armyavni jav-eu khawf, nawr yir jir nar, aqcawq-euq gharduq taef-aer pyeufjir-eu baqdanae, iqnan gharduq iqnan tiqnan jaq-eu geur-eu zmq-eu jav nar, nawr shir khawf maqsher lar-ir-a. Miqyaer-aq, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu bawrtsanq-anr jawr-eu arjir deuq-anr, tiqnan gharduq tiqnan arsiq arbawr maeqnaeq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq arjir navmaqtser poeq-eu mirnae, nawr Miqyaer-anr ghoe nar, nawq-euq gharduq jaq-eu jeq maqaer, geuf-eu jeq maqaer, dm-eu ghaq-eu jeq maqaer, nawq-euq zir gharduq maqaer, khanqlanr khar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, cawq-anr laqkhaq caw caer-eu garkawv hawr-eu, aqjox-aer cawq-anr laqkhaq caw caer nya ta laer dzawgeuf ma. Cawq yawmuiq-aq, shaqyanq keuvle ngae taef-aer cawba naeqlaf-eu taef-aer maqngeur-eu, laqkhaq caer-eu jeq yamawr ngae khawf laqkhaq yawr caw caer nya-eu mae. Maqngeur nar, kharngeur-eu tsawrhaq aqcawq kharngeur-eu lof-aer taef-aer-aq, maqbi dzaeqler mawf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joeler-eu nuima anr-awq laer, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqdui aqcawq naeq-aer aqjox-aer laqkhaq caw caer nya ta. Heugar garkawv yawhuiq nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, laqkhaq caw caer-eu garkawv yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caw caer nya-eu tsawrhaq yapyeuf lar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq lafkhoer laqkhaq caw caer-eu garkawv yasiq nya mae laer aer-eu ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, tiqjeqpaq mrpyeuf sharpyeuf mrdov shardov laf ngae, laqkhaq caw caer-eu tsawrhaq maqjawr nar, laqkhaq caer-eu jeq maqlof maqbyan ni piq-ir byov-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, garma canlaeq ngae, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq yawcuiv mae. Nawr-aq, garma canlaeq nga tawr laer aer aer-aer daeq-eu paw-aer par caw lanqnaeq-eu maqngeur nar, ghawqshaq hawgaq-awr cawba naeq-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, cawqtoeq irmir khaqlo lanq laer aer-eu lof-aer dur mae. Tiqjeqpaq mrpyeuf ngae, ngar dzaeq laqkhaq caw caer-eu cawq parbi cuiv dzaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha tiqjeqpaq maqbi mrpyeuf sharpyeuf ni bi lavcoeq-eu jeq, aqcawq-anr laqkhaq maqbi caw caer ni lavcoeq luf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, laqkhaq caw caer-eu tsawrhaq maqshir tiq-ir, aqdir ghoer-eu cawq pyeuf-eu cawq jawr-eu mirnae byan dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq aer-eu, myavnav-eu nyoerjawf ni ghae-eu myavnuiv-anr yanr-awq. Laqkhaq caw caer nya-eu jeq nae taef-aer myavnav-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caw caer nya-eu tsawrhaq pyeuflar-awq laer aer-eu mae. Heugar oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, mrcae cae-eu maqngeur, mrcawq le laer noeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq mrdov shardov laf ngae laqkhaq caw caer-awq. Smr jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq maqmawr nya-eu jeq-anr keuvni laqkhaq caw caer-awq. Oeq jeq tiqjeq aer-eu, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf laqkhaq caw caer-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heu oeq jeq lafkhoer yawbae jeq-aq, gar yawhuiq yawmuiq jeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu oeq jeq lafkhoer yawbae jeq-aq, gar yawhuiq yawmuiq jeq mr-eu-aq, tiq ghaq taef-aer maqmr maqshar pyeufdov nya-a. Teumirnae, aqcawq-anr hawngae mrcae cae-eu tsawrhaq laer maqngeur-eu mrcawq nga laer haw laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, tiqjeq-iq maqngeur-a. Nuima dawrcoeni taq-awr maeq-eu maqkaq, nuima lafghof baw-awr maeq-eu maqkaq, Kali garkawv khar maeq nya-eu lof-aer maeq nar, ngar laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq mrdov laf ngae, laqkhaq ya caw caer-eu mae. Mrnya-eu ghaq-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr laqkhaq caw caer naeq-awq. Lurkaf yawhuiq 15 yawnyir 1 yawnyir 10 lafkhoer, Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae nyiq jeq maeqnaeq-eu mae. Tiqjeq-aq, yawr tiq mawr byov-ir-euq povmawr-euq gar laqkhaq caw caer naeq-eu garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, pyur 10 byav jav gar tiq byav byov-ir-euq yapyawr yav yav-aer pov-awr, povmawr-euq gar laqkhaq caw caer naeq-eu garkawv mae. Heulof-aer mae. Tiqnan-aq, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq khawr-eu aqcawq nae iqbax yaq laer sawr dzae taq-euq tsawrhaq deuq Yeqsur dawqmaeq maeq gar narhaq-eu laer aqyawf-euq dawqpae jiv urlar luf ngae, Paqliqsaer deuq khawr-eu yanrdawq khofdawq maeq-eu tsawrhaq deuq Yeqsur-anr iqbax taqtaq-aer aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqcawq nae iqbax yaq laer nor dzae taq-euq tsawrhaq deuq-anr hageuf-awr, teudeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu nga laer aer gar, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq heu hmq-anr nae aernaeq-eu mae. Nawmaf lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq yawr 100 mawr jawr-eu maqngeur laq? 100 mawr lafkhoer tiq mawr byov-ir nar maqpov ni, aerngeur-iq tiq mawr taef nae-aq, siq maqnaq-a laer aer-awr byaer ma lor? Maqpov lor? Mawr ngae keuvni maqpov-eu tsawrhaq jawr taef-a lor? 99 mawr-anr gaq-euq navmaqtser byov-ir-euq mawr-anr gaq dzaeq-awr mawr ngae keuvni pov taef-a. Povmawr nar, aqjox-aer janr nmr laer noeq nya. Ngaq-euq yawr heumawr-aq, heugar jawr ngar tawr laer aer-awr, bafpu-anr bafdav-awr, laqkhaq caertavni irkanr ghoflar taef-a. Irkanr ghofkeuv lar ngaejawr, cawqdeuq-or, ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer lar-awq. Ngar yawr 100 mawr jawr-eu lafkhoer tiq mawr byov-ir-euq iqnan povmawr khof-eu ma laer aer taef-a. Teugar dur mae. Iqbax noeqpov-eu maqloq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq 99 ghaq-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser, iqbax yaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar-awr, ghofdmr dzaelar gar mq khoertav laqkhaq caer dzaeq taef-a laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq khawf, heulof-aer par maeqnaeq-euq mae. Yamiryaq tiq ghaq pyur maer byav 10 byav jav-eu tiq byav ga byov nar, maqpov-eu tsawrhaq jawr mae lor? Ga byov-euq khoerbyav mawr ngae keuvni irkanr lafkhoer maqaer, lafnyir maqaer, pukaq lawkawv doeni maqaer, darpyar baf-awr yav yav-aer mawr ngae keuvni maqpov lor laer, Yeqsur Paqliqsaer deuq hawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr narhaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr lawr pov ma laq? Pov ma lor? Ngar lawnmr-aq pov ma. Yawqghaq navluf pov taef-a aerlawq la? Yeqsur aer-eu, yaqmiqzaq heughaq povmawr ngaejawr-aq, 10 byav jav gar ghoeq byav-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser byov-ir-euq mawr khof-eu, povmawr khof-eu mirnae laqkhaq caer dzaeq taef-a. Aqyawf povmawr ngae, aqyawf-euq cawqdeuq hawr-eu dawqpae jawr-eu deuq-anr kuruiq-awr, ngaq nae-aer laqkhaq caw caer lar sher. Ngaq nae bi ga byov-euq ngaq-euq pyur khoerbyav-anr povmawr khof-eu ma laer aer taef-a. Khoergar dur mae. Iqbax yaq tiq ghaq iqbax noeqpov-eu gar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu mae laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ghae ngar ghae tiqkawv taef-a. Pyur 1000 baf anr gar 100 baf ga byov nar, tiqher baf maqbyan-eu mirnae, aqjox-aer khawf mawrngae keuvni yapov mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, iqbax noeqpov maqloq-eu mqtav mirkhanq-anr armuir arsae ghaq jawr khawf, teudeuq nar ghaq ma, lof ma laer maqaer ni, khoerdeuq-anr gaq-eu navmaqtser, naeq-euq zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav geuf-awr, daqoq siqbuir lanma-anr irluf-eu, shir irluf-eu deuq-anr gaq-awr povkhof sheuqkhof-eu gharduq, ngar mirtsaq khoertav oe-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf iqbaxzaq pyeuf-eu ma. Yeqsur-anr maqsiq nya mirnae, maqghoe maqjan-eu deuq dawqtawvluf byov-ir-euq yawr khoermawr pyeuf-eu ma. Byov-ir-euq pyur maerbyav khoerbyav pyeuf-eu ma. Teumirnae, Yeqsur aqdui-anr gaq-awr, aqdui siqbuir lanma garma-anr maqbi can ghaeni sheuqkhof-awr, mqtav mirkhanq-anr, saflar yadaef-eu mirkhanq-anr sheuqkeuv naeq-eu laer Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pi-awr, aqdui naeq-aer cawqcawq le-awr kakhof naeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq maqmawr nya-eu jeq-anr keuvni laqkhaq caw caer-awq laer aer-eu mae. Mrluf-eu jeq-anr maqmr ghaq-euq khawf, ghaq bif-eu tsaq mae. Heqbyaer yawhuiq 10, yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, ghaq bif taer taeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq aer-eu, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caw caer-awq. Khar ghaenya-eu lof-aer, kharmr nya-eu lof-aer, khar lavyaef nya-eu lof-aer, lavyaef lavyaef-aer laqkhaq caw caer naeq-awq. Myavmaqnavni laqkhaq caw caer naeq-awq. Nuisar of-eu jeq jawrshar bidov-eu mae. Myavnav-eu jeq-aq, shaqyoeq saqlaq bipeuq-ir-euq nargawr mae. Dawqdaq yawhuiq 14, yawnyir 30 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Yawshaqzaq-anr khaeq-eu jeq bae-euq yawsanr-anr coeqler deuqler-eu mae. Yawshaqzaq-anr ngaeqghae-eu jeq bae sanr ghaq-anr uqduq tanq gar dur mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caw caer-eu jeq mae. Teumirnae, laqkhaq aqjox-aer ya caw caer-eu laer yasiq nya mae. Ngar heugar ngaq jeq aer dzeur yaf-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caw caer nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Myavnav-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Heugar taf-eu oeq jeq aer dzeur yaf-eu ma. Nawr noeqtaq ma laq. Yawqnan navluf yawmuiq-aer narhaq-awq. Guiqlanq huiqma de. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf naeqlaf. daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, maqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, maqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni.